King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Para karing malagwang kapaldanan, Oscar and Edwin David, Alvin Sharon, Mariluz Sibug, Peñang Aquino, Elvira Dinhotian, Ireneo Canlas, Eufrasinia Aquino, Felix Dizon, Gloria Dizon, Pauline David, Juliet David, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Glenda Villar, Epifania Liangco, Melchor and John John David, Angelina Nicolas, Helen Romero, Domingo Sharon, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Austin, Leonelo Venceslay, Jordana Mezzetti, Juanito Mañalac, Linda and Pedro David, Ervin John Musni, Ben and Victor Lagman, Lucina Taruk, Luz Colala, Jerry Hinco, Danilo Dizon, Irene Vitug, Susing Gasa, Teresita Mendoza, Rod Danolud, Manny Gasa, Romeo Soriano, Kyrie Angelo Macapagal, Edgar Garcia, Rod Danolud, Paulo Lozano, Gemma Bel Dizon, Ludi Malig, Francis Kiambao, Jomar and Minerva Kiambao, Jacinta Santiago, Florentino Suva, Nereo Flores, Apong Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Heidi Robinson, Kit Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Joseph Gozum, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano. Para king kapayapan ding kaladua. Francisco, Domingo, Raquel, Fernando, Randy, Charlie, Carlos, Modesta, Feliciano, Ramon Ricafort, Eleanor, Saji, Edwin, Romeo, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Feliciana, Paulina, Raylene, Rogie, Rodrigo, Marita, Santiago, Mario, Angelina, Ernesto, Reynaldo, Marcial, Felisa, Romer, Dolores, Cesar, Alvina, Camila, Angel Aubry, Julio Cesar, Laurentino, Arcelia, Lamberto, Crisanta, Roxanne, Archie, Ernesto, Rafi, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ronel, Lucila, Felisa, Eduardo, Edelberto, Raimundo, Maxima, Primo, Mario, Lucia, Estela, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Berta, Marivic, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Humbelina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Abling, Victoria, Chopilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Roberta, Marina, Sammy, Marlene, Faustino, Pasencia, Rafael, Teodora, Narciso, Iluminada, Ernesto, Belen, Antonio, Florentino, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Loreta, Melanio, Felicidad, Medalia, Hamicar, Rene, Angel, Amparo, Juliana, Miguel, Maria, Mariano, Escolastica, Monsignor Damaso Hinco, Jesus, Emerenciana, Yolanda, Roberta, Marina, Sammy, Marlene, Edwin, Ernesto, Ines, Abel Senior and Junior, Generosa, Manuel, Maria, Amelia, Fredesvinda, Hermoso, Fortunato, Herminihilda, Crisante, Miguel Senior, Elnora, Josefina, Maria, Avelina, Eufrasia, Honorio, Miguel Junior, Visitacion, Carlos, Junie, Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Wendy, Carmelito, Jesus, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Rebecca, Rosalina, Clemente, Domingo, Alfredo Senior, Maria, Bonifacio, Andrea, Antonio, Roberto, Pablo, Maria Luisa, Elvira, Benjamin, Natividad, Angelina, Alfredo, Luisito, Lourdes, Alvi, Africa, Gerardo, Angel, Fernando, Magdalena, Honorio, Arcadia, Ofelia, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laureana, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Abelardo, Rolando. At ding meangu bie tang kapatad king purgatoryo, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Ano ba ang schedule sa atin? King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan at saguli ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pung miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkalub mu kang San Jeronimo ing tula ning pamagaral king Banal a Kasulatan, mananu na sanang atuklasan ming balayan mu karing kekang amanu ing pamangan ning kaligtasan at ing sibul ning bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Job. Nganang mekibat Job, Wa, balu ku king makanyan pin, makananu yang sumambut ing tau king kasu na laban king Ginu. Nung ipilit na ning ninuman ing makiamanu king Ginu, agyang metung mu karing libu nang kutang, ala yang malyaring apakibatan. Ing Dios, biasa yang tutu at mayupaya. Alang taung makatalakad laban keya. Keya lang yayalis ding bunduk king e ra kamalayan, pamaligtad na la reti potang mimimua ya. Potang ayun keya lang padala, mangakimut ya ing yatu king kabilyan na. Pagalgalan ne anggana king pundasyun na. Ing Dios ya ing mumutus king aldo at karing batuin ban sala pigilan da. Ninu ing magdili-diling milantang king banua at babo alun ning dayat malat maglakad ya? Ing Dios yang mibili king kabilian da ring batuin king banua, ing Saru, ing Orion, ding Pleiades, at ding batuin ning albugan. E tala abut mangisipan ding maulanang kararaptan, e la mibilang-bilang ding makapagmulala nang dapat. Daralan ya ing Dios siping ku, dapot e ke akakit. Sumulung ya man, e ku man apansingan, nung atin yang samsaman nung makasabat keya. Ninu ing keyang makakutang nanu ing kekeng gagawan? Makananu ke ngening pakibatan, o agyamang ala kung kasalanan, e ku pa murin makapangamanu? Manyawad na ku mung pakalulu king Dios a ukum ku. At nung paintulutan na kung mangamanu, e ku pa murin paniwalan at makiramdaman ya kanaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu pu, kakung panalangin, keka sanang pakiramdaman, o Ginu. Ulitan taya pu. Kakung panalangin, keka sanang pakiramdaman, o Ginu. O Ginu, pati tingapun ika ing kakung ausan, at keka manalangin ku. Gawa ka waring mala para king mete. Makatalakad la pa kaya ban kapurian keka ibie. Pakibat. Kakung panalangin, keka sanang pakiramdaman, o Ginu. Apasiag da pa kaya karin king kutkutan ing alang kupas a lugud mu, o ikang katapatan, king kakarinan da ning mete? Akit da la kaya ring kekang mala king madalumdum, o ing kekang pamagligtas king labuad da ring taung mekalingwan? Pakibat. Kakung panalangin, keka sanang pakiramdaman, o Ginu. Dapot aku, Ginu, keka maus ku at pasakup, balang abak, aklis ku keka idurup. Ginu, bakit sasakwil mu ku? Bakit kaku sasakwil me ing lupa mu? Pakibat. Kakung panalangin, keka sanang pakiramdaman, o Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Kabang lalakad ya king dalan, ing metung a lalaki sinabi na kaya, "Aku tukian da ka nukarin ka man munta." Nganang Jesus kaya, "Atin lang lungga ring asung gubat, at sale ring ayup, dapot ing Anak ning Tau, ala yang mang pihiligan man ban painawa." Sinabi na kaya ning metung, "Tuki ka kanaku." Dapot pekibat na niting lalaki, "Tuki ku keka, dapot paburen yu ku pa mu pung ilibing ke i tatang ku." Nganang Jesus kaya, "Paburen mung ding mete, ikutkut da la ring karelang sariling mete. Dapot ika, tuki ka at ipanaral me ing kayarian na ning Dios." Ngana ning metung pang lalaki, "Tuki ku keka, dapot paburen mu ku pa mung makapamun karing familia ku." Sinabi nang Jesus kaya, "Ing ninuman magumpisang sarul at balabalikid ya king kagulutan na, e ya maging karapat-dapat king kayarian na ning Dios. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman. Kumusta ko pu? Mayap. Mayap mu naman pu. Dimdam ya pung migsalita ing Ginung Jesus, ding asung gubat atin lang lungga, ring ayup atin lang sale. Pero ing Anak ning Tau, ala ya maski ulunan nung nukarin pwede yang magpainawa potang mapagal ya. Nung sundu taya ining sasabian na ning Ginu, mapla pa ring asu atin lang lungga, ring ayup atin lang sale, ring kalulu atin lang bahay kubu, ring makwalta atin lang mansion, ding e makaing atinan atin lang apartment, ding aliwa kekatamu atin lang upahan kwartu. Pero ing Anak ning Tau, ala ya nanuman. Atin ku pung ikumpisal kekayu, kekatamu mu, ampo pala ring manalbeng live stream kekatamu, e pwedeng ilingad. Makarine man pu, mimisip na kung retirement house ku. Kasi pu, balak ku, kaybat ku betis, mag-retire na ku. Matua na ku. Abiru ku pu kanita kekayu, mapang pantun yu na ku mung bale keti betis, nung nukarin ku tuknang, yabe yu ne ing babai, ban kanita keni na ku makiasawa. Tama. Ali, pero biru pu. Mimisip kung retirement house ku. Balu yu pu, uling mekapila na kung bale pepagawa, aduang bale da reng wali ku, aku pung ginulis, gange ku megaral, biasa ku pung gumulis. Pilan lang kumbintung ginulis ku naman, tauling keti, yaku pung ginulis keng kwartu ku keni, makananu ing kaya, makananu. So, medyo makaintindi ku pu. Mag-drawing-drawing na ku, neng aku mung dili. Lalawe lugar. Anang wali ku, o atin na ku man retirement house. Te na ka karin tuknang. Itang retirement house mi pu, pang matua ya. E na ku man matua. So, e ku tuknang karin. Pero sigurado ku pung ating kwartu karin. I wali ku ngana, o keni na kang bale ku, ala naman makatuknang keni. Ika na mu keni. Well, atin ku pung kwartu karin, balang ka ipapasyalan ke, nandin mung abak delanan ke. Pero anggang kapatad me, aliwa ya rin nung makituknang ka, manintindi ka. So, talaga pung bisa kung gawa na kung sarili kung bale. Ban kanita kayari ku betis, karin na ku mu. Angga nya pung basan ke ining ebanghelyu na ning Ginu ngening abak. Ding asung gubat, atin lang lungga, ding ayup, atin lang sale. Pero ing Anak ning Tau, ala ya nanuman. At aganaka ke pu ing kafiesta na ning santung pagmasusyan ta ngeni, i San Jeronimo. Megi yang metung a pari anggang metua ya, ala yang bale, ing tiknangan na mu ing amanu na ning Dios. Ya mung gewa na ita, anggang mete ya, pigugunaman ne, tinranslate ne ing buung Biblia, yang meging tuknangan na ing amanu na ning Dios. Biru-biru ke kanita nyang anak-anak keng pari, ing pari dapat NPA ya. NPA. Nanu ita ngaku? No permanent address. Ngeni pu naliwa na ku na naman plano. Wa, siguru nung mituluy ya ing pagawa kung bale, pagawa kung bale, pero e ku mu naman siguru magdatun karin. E ku man siguru lukluk king metung a kuartu, panayan ku nya mung saslag ampong lalbug ing aldo, manaya kung wasan da buldit ampong pakanan, e ku pu a-imagine ing sarili kung makanyan. So, nung man tumua ku ngaku, siguru first time king bie kung magi kung NPA, no permanent address. Munta ku nu ku kailangan, munta ku nu ku bisa, munta ku nu na ku dalan ning Apung Ginu, munta ku nu na ku labulan ning Espiritu Santo, munta ku nung nukarin ku akatabmu ring tau, munta ku nung nu ku kailangan magmisa, munta ku nung nukarin la kailangan akayabe ku la ring tau. Siguru pu ining bie mi anting pari. Mali siguru pung magplanu kung retirement house ku. Mali pu sigurung magplanu kung painawa na ku. Mali pu sigurung magnasa kung nung nu ku lukluk at painawang manayang mate. Parati da pung sasabian deng matuang pari kanita kekami. Ngeni, e ku ne daramdaman sasabian da ini e. Anyang anak-anak kung pari, reng mangatuang pari sasabian da, "Bisa kung mate with my boots on." Buri nang sabian deng matuang pari, pagnasan da, mate la kabang magmisa la. Mayatake la potang ining katawan nang Kristo, mate la. Ita pu ing paninap da ring mangatuang pari. Mate la with their boots on. Buri nang sabian, mate lang gagawan da ing tungkulan da anting pari. Pero e ku pu alako ing mag-retire ku. Itangan pu, datang ing puntung kailangan ta nang painawa. Yaku man, kailangan kung, neng kai pu, potang anak ku karakal meteng papa-bless. Alub ku na mu, magpainawa na ku. Potang anak ku karakal misang piestang kai, alub ku na mu, magkera na ku. Paninapan ta ngan pu ita, itang magpainawa tamu. Pero kekatamung anak na ning Dios, aliwa ya siguru kabaldugan ing retirement. Mag-retire ku, ba kung mas malualas agawa ing buri kung gagawan ing amanu na ning Ginu. Ita pu siguru ing mas masanting a planu. Maninap kung retirement house, ban kanita atin kung metung bale, lalakwan-lakwan ke kabang manaral ku king amanu na ning Dios. At nung nukarin na ku dasan ning pamanaral ku, karin ya ing tuknangan ku. At sana pin, keti ya betis. Ya. E pu bawal ing maninap. E mu naman bawal ing maninap alang tuknang para king Dios. Amen. Manalangin ta ngeni king Ginu, idaun ta la kaya ring gang paninap tamu, ring gang pangarap tamu, ding gang kapagnasan tamung mikasariling tuknangan, mikasariling bale. Idaun ta la kaya ring gang panalangin da ring anak tamu na manigobra ban makapagawang bale para kekatamu. At anya daun tamu king Dios, ing bendisyunan na la reting paninap tamu. Yabe ta la pu karing intensyon tamu ring kapatad tamung mag-birthday, i Ziander Garcia, Justin Mark David, Charito Ventura, Emil Duque, Dionisio Cuenco, Caridad de Dios, Ryan, Sheila Marie, Kathleen, Stella Rihanna Gozum, Princess Eliza Santiago, Catherine San Antonio, Zach Austin Manlutak, Freddy Manzanero, Lilian Narciso, Ronel Alipio. Lalu tayu pung panalangin ining presidente da pu ring kekatamung altar servers, i Crizar Culala. Atyu ya pu keni. Panalangin taya, bang kanita patuloy yang susuyu king Apung Ginu, tumua ya man anting metung a altar server. Panalangin taya pu pati ring kayabe na, at yabe ta la pu karing intensyon tamu i Raymond ampo i Irene Cheng. Kakaluguran ko pu, mebinyag ya keti i Raymond, bista man taga Hong Kong ya. Panalangin ta la pu rening miasawa, ban kanita miyabe na la, uli na ning COVID, mikawani la pu. E mipunta keni, e mipunta karin ing metung. So, panalangin ta la pu. At ding sablang lagyung mebasa nandin, pati na pu ring intensyon da ring kekatamung talatuki keng live streaming, pati na pu ring sarili tang intensyon, tahimik talang idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, malugud yu pung lawen at bendisyunan deng simpli ming pangarap mikabale. E mu sana simpling kuartu, simpling pader ning bale ing pagnasan mi. Nune bendisyunan mu ing pangarap ming mabibie kami king kekang amanu, kukulung da kami ring kekang utus, maging malaya king pamanaral king kekang amanu, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Ing gamat mi darala mi, kaining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang paninap pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. Ing gamat mi darala mi, kaining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, saupan mu keng tuki king alimbawa nang San Jeronimo, king pamibule king kekang amanu king bie mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya ning Santa Iglesia, ligaya mi mu naman, potang parangalan mi la ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapu kaming kapagmulalan, potang akakit mi ing gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. mu pung paganaka, keng Biyernes, mumuna ya pung Biyernes, so atin tamu pung Holy Hour ampong lukluk para papangumpisal alas 4:30 ning gatpanapun, bayu ing misang alas 5:30. Kaybat Sabadu, October 3, mumuna ya pung Sabadu, atin tang misang alas 6 ning abak para king Birhen. Ita mu pu, dakal pung salamat. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Pakipanalangin ye pu ing metung kung intention para king parokya tamu. Salamat pu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. San Jeronimo, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. Happy birthday, Crisar. Palakpakan tayu pu i Crisar, i mag-birthday. Thank you. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu mo ing aduan ku? Aliwa ing bandi ning yatu, ya ning tulang ku, kupaso. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king balat, ipakit me ing anak mu, a nung mu ku misadsado. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.